sé nem de le rasar scóil. Beag de carta agus míntar bís chun tú a eáiléis agus chun clúisteáil faoi de hera. Beidir gúil tú sásta, I beidir gúil tú beag an bortha faoin scóil. A sé sin mac go leor, ní chuna na mothúcán tá gachtain a faoi bhig dul a rás. Ceráid de bhíntar agus de carta leat sa cúisteach. Má tá tú cosúir scóil nua, ná bí bortha, so cráid tú isteach roimh a bhfad. Ding tú carta nua agus reacht tú dahir gacrad. Tá cuid fuór oibre dénta ag de scóil chun cinnte go mbeidh gach duine sábháilte ar scóil. Tá tú ní go bheith ionach má ag nína lámh le déanaí, agus buaithling go leanthaidan obair ionach sin. Tá sé tábhachtach go leanna tú de bheith clí leis na rialacha agus na gnáthimh a chuir cináit i de scóil. Tá si dún sin le gach duine a chuineáil sábháilte. Ná déon dearmid de lábha aní nó hí galrú le lingan lei, ach go háirithe. So le bhagan tú an teach le dul ar scóil, nuair thrisin tú do hamaranga, so le nahin tú agus tar éis dul chuig an leithris. Déananig do bhíntarí cinnteide go mbeidh tú féin agus na daltaí eile sábháilte. Má haon tú ar an mos, be cara bus agat, is siag tú in acaló gach glá, agus siag an speisialta a mbeidh tú I de hir. Sularach tú rasar scóil agus nuairachig. Is má an rudé béilí flána ithe, a bheith suúcar las mo le carda agus stul lí go lua. Ná beag agla ort ceiste chuir de bhíntar mar a mín tú cinnte cadtá le déanamh. Cuimhnig. Má bhain tú tiin agus tuair scóil, aber le de bhíntar láthraach ban. Le haag tuile eolais féach ar gov.ie/file ar scóil.